Salat itu berdiri, ruku, sujud, itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala sempajanna tauwe, mabbarakka i tettonna, mabbarakka i ruku'na, mabbarakka sujudna, insya Allah. Iya. Idi to sogie aja mo sembarang tapodangki sito peddi. Taggiling ame keadaangnge. Cinampa tu ya Puang Allah Ta'ala. Persoalan cedde bawang ko Puang Allah Ta'ala melo solangi tauwe, labai, Pak. Begitu pun sebaliknya, anu cedde mi ko melo Puang Allah Ta'ala patarakka derajatna tauwe, sebentar saja. Pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manessiki nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae untuk papole seddi gau madeceng, yakni Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi aga matu palettukekki yewe, ako de tulle mala manengngi, aja tona tabbiang manengngi. Ako pole de tulle mala manengngi, aja tona tabbiang manengngi. Nah, karena tu talolongeng. Mammagi-magi ada peningkatan ibadah, terutama peningkatan salat kita, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Iyaro peristiwana Isra Mi'raj e intinna sempajang. Iyaro melo isappa makkeda pekko carana iyaro siddie gau termasuk sempajangnge selalu ada peningkatan. Nah, pengalamanku iya, tukang batu itu kerjanya luar biasa beratnya. Iya ko rite pattukang batue, makerjing. Massoro karoba, de nakkeda mapella. Magi pale najamai, nasaba ningngerangi wassele'na. Kan ningngerangi wassele'na. Kada kalau saya kerja 1 bulan, 100.000 per hari, dapat 3 juta. Itu yang membuat motivasi dia. Makkutoniro sempajangnge, iya ko meloki malomo pagau, ingngerangi wassele'na. Apa iya wita iya makkukkuewe, anu majae lagi, tikeling ya, anu majae lagi marommo ciapa aja tauwe nasaba naruntu'i wassele'na. Apalagi yakko anu madeceng ipagau, issengngi wassele'na, itu membuat motivasi. Nah, iyana melo menjadi penjelasan, makkeda kira-kira ero sempajangnge kega angka hikmahna, luar biasa. Begitu hebatnya salat, mappammulai iyaro yasengnge kedo-kedo, baca-baca, wettu, hassele, luar biasa. Iyana melo menjadi pokok penjelasan. Agaro hikmana iyaro to massempajangnge engka tettong, engka tudang, engka ruku. Iya ko iya tu ijama nasaba madeceng nabbarakka, insya Allah de namarommo ipakatuna-tuna tau. Pekko yaseng? Iyaro ko to massempajang engka tettong. Engka to tu matu nengka muroko. Makanya ko to tettong aja mo mutunu-tunaingi tau roko e. Apa engka mato tu matu nengka naparoko ko buangnge. Idi tettongnge aja mo mutuna-tunaiwi tau mapeddi e, tau suju e. Engka mato tu matu nengka napasuju ko Puang Allah Ta'ala. Idi suju e aja mo tapettu rennu. Engka mato tu matu nengka napatettongi Puangnge. Aga bettuanna iyewe? Aja gaga situna-tunai. Idi to sogi e, tasedding aleta sogi, aja mo mutuna-tunai to peddi, apa itu ko Puang Allah Ta'ala melo male waramparangnge, oh, cinampe, Pak. Cinampe, maderri silalona te irita micawa-cawa, siruntuki baja, terri-terri si. Magi tu terri nasai naui je, labai barangnge. Saya diundang ceramah di salah satu daerah di Kolaka. Habis ceramah ada ibu, bapak panggil saya ke rumahnya, "Loki jo boleh Ustaz." Makkukku sase meloka icaramai. Kak magiki naseng, "Saya baru-baru ini ditipu dengan nilai 1 miliar." Innawi kasi ulawenna dengan nilai 1 M, Pak. Bennengnge naseng de'na to biasa maringkalinga dakwah, nulle stres ka. Barakka'na sempajangnge, alhamdulillah. Makkeda ma nasengngi, engka to aro minalawi leng. Artinya, silaloni rita tauwe macawa-cawa, de' namittaki, terri-terri si. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala male dallena. Engka to carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na tu, nebbuarengngi lasa, nainappa iyaro Puang Allah Ta'ala nasubbi ro lasa. Macenne mabbura lettu Singapura, pakemi makkamaja dui e, nacappu sini tomatoa malebbi ke hadere. Saya juga biasa temukan orang seperti ini. Macenne naji naseng mabbura sasi, lettu ka Singapura, maddatu juta ni naseng ustaz upake kasi makkamaja, makkeda maneng mi dottoro e digala satta. Nengka kenne to mapeddi okko, mapeddi to naseng okko. Macenne naseng mabbura. Makanya iya kongka lebbi-lebbi narengngi Puang Allah Ta'ala aja mo tatalliwe-liwe. Aja mo talliwe-liwe, contoh, idi cantik-cantik e, aja mo musombong. De na namelo mewa ada tau ko de na magaretta pada iya. Contoh mi, contoh mi. Malah biasa ada cewek-cewek bilang, "Ai, tidak level." Wih, tidak level. Jangan sampai Anda sombong dengan cantiknya. Ya, tomi tu mu cantik ko malolo-lolo ko. Iya ko kapalanna ni pada selatan. De gaga, aga melo mu cantik ka, mo mu leco. Nissa te makkeda matoamu je sappo. De gaga. De perlu. Mungkin Bapak Ibu pernah lihat kasus. Ada orang cantiknya luar biasa. Terus naik motor. Lo motor, kecelakaan, tappa sunyu, cappu ingena. Gaga. Ko Puang Allah Ta'ala melo, Pak. Silalona tau irita sukku-sukku limanna. Silalona tau sukku-sukku irita limanna. Sekenna lo mangoto, napassui limanna, nasarempe oto. Padahal harus diamputasi. Selesai, Pak. Ada orang naik motor, kampokku ye, memmotoroi, kecelakaan, engkai watakkalewe ko wirinna lalengnge, engkai ajewe ko tengngana lalengnge. Silalona motor sukku-sukku, berapa hari kemudian harus hilang kakinya satu. Makanya kongka lebbi-lebbi tu, Pak, ya tomi tu merommo, sombong kongka lebbi-lebbi. Narengngi Puang Allah Ta'ala lebbi-lebbi dalle, aja mo mutalliwe-liwe sembarang melo mpodangngi tauwe. Jamo. Saya pernah diundang ceramah di salah satu daerah. Ya. Nappa ka tama yawana pestae, mabbici-bici ni tauwe. Akkeda anak-anak, alo macceramah. Aseng kapang anak-anak. Wettero kira-kira lebih 10 tahun. Depa na maputi gemma wettero. Ya, iya rekeng mengerti matokka, Pak, maka beccu memang makasi de to. Sekalinna tudanna, mabbici-bici tau koro sewali. Witabu mabbici. Makkeda ka, iya siji iru nabbicikang. Apa kubur mabbici, giling ita ka. Ka iya si kaparo. Wengka tongeng maddeppe. Makkeda ustaz, cinampani gare maccarama, engka mena lawi benena bos e. Aja nopo makkeda bos aga to. Intinya bos sa. Makkeda ka, oh iye, Pung Aji, ya ko iya, de'ga masalah. Mau 5 menit jadi tu. Walhasil, menre na maccarama tidak sampai 5 menit, tidak sampai 10 menit. Dia lagi 10 menit. Habis ceramah saya turun. Engka iyaro nangnge, memang ibu lisu. Kada karasi kalau lahoro. Makkedai, magi ta cinampa mindi maccarama. Asik inna makkeda. Kada, namuna sesijakko makkomoro. Kada ka, dena cocoki menre Pung Aji Pak Noni. Makkedai, ipodattoma naseng di Ka'bah. Medde, jadi lo tudang. Yang menjadi persoalan yang punya acara datang marah-marah. Ini kejadian, Bu. Engka dia punya acara, tetto ko yoloku, banyak tau ke desa, kenapa sebentar sekali nasihat perkawinannya? Ettata naseng hubungki birata pole tu koi. Na de' nagenna 10 menit. Maka taddampengeng ka Puang Haji. Magi maka engka nange bicika makkeda cinampe ni. Niga iyaro? Kada ka kuro Puang Haji. Nasa jallo kanga. Ya wettu ero de' ukedo. Apa kada ka isi salah te misa ye. De' ukedo. Tapi karena macai, de', mau ke sasi jallo kanga niga iyaro. Terpaksa ka karo Bu Haji. Bu Haji? Boleh makan. Apa lo bilang ini bapak yang punya acara, Ustaz? Ini saya punya acara, itu tamu. Magi nengka naseng ero tengkalinga bacana tamu ya, naiya punna acara ya, taddampoi ka Puang Haji. De' wissengi. Jadi malaki agguruang ko Bu e, makkeda, iya ko tania acarata, aja ni di mangatur. Ya, tudani bawang, engka pale beppa tawata, alhamdulillah. Ko de' gaga, matu pitellau. Nah, to? Begitu. Artinya, sini teman-teman bikin ketere, mari kita belajar menghargai orang. Kapan mungkin dihargai, belajar menghargai orang. Tapi sebaliknya, kapan tidak bisa kita menghargai orang, maka orang pun akan menjadikan hina kita. Itu intinya. Ya. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Biasa tollo malingkaringa calama pada iye, Bapak Ibu. Terutama acara botting. Di, iyaro wita ko acara botting, marommo mause tauwe. Maderri to, menreki maccarama manre. Makanya tu, ko loka menre maccarama, melo tulung, aja ga jolo manre, aja ga jolo maccurita, aja ga mabbici. Bola melo. Engka maneng mette makkeda, "Taroni, Ustaz, anre maccarama matoki to manre mato." Makkeda katabe Bu Haji, "Ide na pale maccarama nia manre." Itu namelo. Yang seperti ini Bapak yang hadir. Apa salahnya sebentar? Pada ko loki maringkalinga ceramah, betul? Mawetti tasedding. Ko loki mitai jatta, idi na cuku. Aja na jange tapacuku. Naccingari makkeda pake mita. Iya pagala jaji ko makkoro. Magi tanna idi na cuku mita makkoro. Namanya menghargai orang. Jadi iya tu marummo kejadian, sembarang mi napulangi tauwe, sembarang mi nagorengi tauwe, iya kongka lebbi-lebbi ri sese. Makanya insya Allah, salat itu berdiri, ruku, sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya, gambaran hidup. Iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala sempajanna tauwe, mabbarakka tettonna, mabbarakka ruku'na, mabbarakka sujudna, insya Allah. Iya. Idi tasogi aja mo sembarang tapodangki sito peddi. Taggiling ame keadaangnge. Cinampa tu ya Puang Allah Ta'ala. Persoalan cedde bawa ko Puang Allah Ta'ala melo solangi tauwe, laba ipa. Begitu pun sebaliknya, anu cedde mi ko melo Puang Allah Ta'ala patarakka derajatna tauwe. Sebentar aja. Ore ini sidi contoh to, contoh mi. Engka tau pemmotoro, ih. Cappu apa bensinna motoro'na. Makkeda pakkampongnge, "Magi motoro'ta?" Nasa cappu bensinna. Nasa werrungngi tangkinna. Isuro werrungngi tangkinna. Wettunna nawerrung tangkinna, taddenna isi bukunna. Tamu koro tangki. Akakku anu cedde motu ku melo masola tau e. Iya. Contohnya ro warekki, tapi itu kejadian. Itu. Jadi ya kongka lebbi-lebbi narengngi Puang Allah Ta'ala, mari kita syukuri dan berniat untuk menjadikan sebagai jalan sarana untuk beribadah. Dalle-dalle talebbi-lebbi, pakai mattulu. Iya, makanya engka korban Palu, korban Palu. Iyaro korban Palu lele maccarama-maccarama podangngi sijinna. Hei sappo, aja lalo mutalliwe-liwe kongka narekki dalle Puang Allah Ta'ala, kaka nasengnge. Makkeda magi kede, he, 40 ka tau monro Palu. Sappa dalle, upattingka-tingka bolaku, welli upojie, 40 ka taung naseng monro Palu, sappa dalle, upattingka bolaku, welli upojie. Sekalinna naseng kedo tanae, larika massu pole bolaku, massulara ponco, mabbaju kose, 5mi menne giling mita bolaku naparapai Puang Allah Ta'ala. Saya katanya baru sadar, makkeda ternyata semuanya ini adalah titipanna Puang Allah Ta'ala. Degaga, Pak. Iye, itu lagi pakkitae titipan. Niki miti buttinna. Engka tau 60 taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung nipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Titipan. Engka tau yang hadir 60 taung umuru'na, 50 mi taung isuro jokka-jokka, 10 taung ipakepo ko Puang Allah Ta'ala. Kena stroke. Ko Puang Allah Ta'ala melo degaga, Pak. Makanya ketika kita selalu sadar dengan pemberian Allah, kita syukuri, justru Allah tambahkan nikmat. "La in syakartum la azidannakum." Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi syukuruki pabbereku, oh, tambah pulani dalle'na." Nah, sekarang, bagaimana wujud syukur itu? Maka dengan cara salat lima waktu. Iyatu sempajang itu tanra sukkuru ri Puang Allah Ta'ala itu. Iye, tanra sukkuru. Neko melo pikkiri Bapak yang hadir, iyaro siagai sukkuru sempajang lima wettu bawang ko melo irekeng, ipasiangka, ipabberena Puangnge, jauh tidak seimbang. Jauh tidak seimbang. Aye, berakan pertama sempajangnge sengnge tettuttu dan lain sebagainya. Insya Allah, makanya berusaha ko carane pakanjaki sempajangnge, na barakkakeki dalam tutungetta, insya Allah. Yang kedua, begitu hebatnya salat, hampir semua bacaan dalam salat itu bernilai doa. Makanya salat bisa dimaknakan doa. Na iya moro manna tarima Puang Allah Ta'ala. Biasa tengkalinga, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Tabe, Bu, sikanja'na taissengngi bettuangenna iye. Ko massempajakki tabaca mattettu tu. Kanja'ni ko issengngi bettuangenna. Na iya mo bawang arua ewe natarima Puang Allah Ta'ala ri lalenna sempajatta, itu luar biasa nilainya sekali. Engkani koro nakenna makkeda, "As-salatu miftahul khair," iyatu sempajangnge pagguncina sininna decengnge. Iya ko iya natarima Puang Allah Ta'ala doa ada delapan permintaan kita, di samping juga dengan tobatnya, maka insya Allah engka manenni pagguncinna decengnge lino lettu akhirat, engka manenni. Coba gare, buka tassisiddi, "Rabbighfirli," taddampengka Puang. Ini memberikan isyarat. Maka di ko to melo millau dari Puang Allah Ta'ala, setidaknya itobaki jolo. Di, makanya habis tahajud, puraki mattahajud. Aga jolo sikkiri'na, "Astagfirullah, astagfirullah." Tobaki jolo. Itobakeng jolo ero. Apa de' ni rissa dosa tassesso, Pak, Bapak Ibu sekalian. Purapi matu toba, astagfirullah, astagfirullah, nappaki marillau. Nah, yang pertama harus diminta ketika berdoa, "Rabbighfirli warhamni," pammasena Puang. Pammaseta Puang. Magi na pammasena Puang Allah Ta'ala? Degaga wedding kejadian ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya di sini tidak bisa hadir kalau bukan dengan rahmat Allah. Tadi malam saya lagi juga di daerah dalam Purus Bone. Itu semua rahmat Allah. Silalokong kekkoe, pura loro wassara matu kursi kore pura si magaribi ko sure pura, itu semua rahmat Allah. Makanya, Bapak Ibu yang hadir, iya ko iyaro melo narengngi Puang Allah Ta'ala pammasena, lino akhirat itu. Nah, makanya ilo jolo, kanangi, "Rabbighfirli," tobaki jolo. Yang kedua, "Warhamni," tamaseika Puang. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala, tabe. Orang tidak mendapatkan apa-apa kalau bukan dengan rahmat Allah, bahkan tak boleh masuk surga kalau bukan dengan rahmat Allah. Ada cerita Nabi di Madinah. Ero Nabitta maccarita ko Madinah, makkedai, engka tau 450 taunna makkasiwiang. Bukan umatnya Muhammad, umat sebelum Muhammad. 450 taunna makkasiwiang. Sampai-sampai apa dia minta, "Ya Allah, wafatkan saya dalam keadaan sujud, bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Diterima paddoanna, masa Nabitta. Apa yang terjadi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei malaikatku, antarakang tama iye atakku tama suruga, nasaba pammaseku." Makkeda iyaro atae, "Puang, tabe, saya ini mau masuk surga karena ibadahku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, tidak bisa. Kamu itu harus masuk surga karena rahmatku, pammaseku, Pak." Makkeda, "De, Puang, meloka kasi tama suruga nasaba ibadahku." Itanaiwi ko Puang Allah Ta'ala, "Hei, siattaukki je makkasiwiang?" Makkeda, "Saya 450 tahun beribadah, ya Allah." Oke, 450 tahun. Kita mau lihat nilainya ibadata. Meki naseng mita ro barakka'na nilaina ro sempajatta ro, ibadata 450 tahun. Mari kita timbang di sini. Yalai matanna siwali, dicabut matanya, baru ditimbang dengan ibadahnya 450 tahun. Apa yang terjadi? Ternyata masih berat matanya sebelah dibanding dengan ibadahnya 450 tahun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, matana mopi pabbereku matae siwali, naitu angkana pakkasiwiammu." Tania tu pak matae, tisseng moga angkana matae. Jadi sengi. Siaga nilainna matae siwali? 1 miliar 300 juta. Makkeda maneng ka, Ustaz? Tahun 2015, saya diminta mendampingi jamaah haji plus ke Tanah Suci. Wettiro terjadi grand jatuh. Toh, tinggal tu kapang? Buangi ro geringi. Engka jamaah natamai matanna batu siddi. Pada akhirnya harus dioperasi dan harus mengalami cacat seumur hidup. Makanya pemerintah Arab Saudi wettero, semua yang cacat seumur hidup akan diganti dengan 1 miliar 300 juta. Ya tu naropo? Oh, ternyata angkatna matae 1 miliar 300 juta, tapi de niattungka. Tapi kira-kira ko engka ga merempa matanna ere di 5 miliar? Tentu tidak ada. Onro tanrini ro angkatna matae siddi. Na iyanatu matata tu pakajokka-jokka ki. Termasuk ya alhamdulillah ya pakajokka-jokka ka doang licek mi tapi. Marommo to ko tama-tamata, marommo to ko tama-tama. Barakka'na ro matae. Saya sampai di Papua, Merauke, Kalimantan, barakka'na iduan. To kajokka-jokka, rissa pasilengi takkeda, oh, iye, makkunrai iye, burani iye, iye, benena tau iye, beneku iye. Taro iye. Tapi engka tau ita tau mella-mella mo matanna, de nisserrupa benena. Nah, kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini warhamni ini. Makanya pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini yang kita minta pertama dulu, warhamni, tamaseika kasi Puang. Habis itu apa lagi? Setelah warhamni, wajaburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Makanya tu kuisa bettuangenna, Bu. Tacoba-coba gare mapala bettuangenna. Napaki massempajang. Ya ko tu pura suju, ya patenna-tennangi duduk di antara dua suju sambil dibaca, sambil mengikut hati, insya Allah. Malah biasa engkalinga napo gurutta Sengkang, makkeda iya ko meloki isawalaki dalletta, iya ko mubacai warzuqni panyamengi pappeneddimmu. Kui bacani makkeda, "Warzuqni, dallekku Puang, panyamengi pappenedding." Insya Allah. Itu. Nah, jadi kita kembali dulu. Rabbighfirli warhamni wajaburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Warfa'ni, angkat derajatku ya Allah. Ko Puang Allah Ta'ala melo makka derajatna te, insya Allah. Degaga wedding mahalangi. Begitu pula sebaliknya, ketika Allah ingin menghinakan orang, menghinakan hambanya, hanya persoalan sedikit orang bisa hina. Oke? Nah, ini wajaburni warfa'ni warzuqni. Terus, warzuqni, dallekku Puang. Makanya makkoye. Nigi-nigi to nulle pakanjaki sempajanna, najagai sakanjana, biasa dikalinga tu, ipakanjaki tu, ipakkelnono ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa bisa? Nah, iyanatu hikmana engka yaseng sempajang subuh ri wettu subuh e. Ta? Hikmana wettu e. Magiro sempajang subuh nokko tette 5. Bahkan pernah itu sebelum jam 5. Nappa ero wettu subuh e degaga sebenarnya tau sisala, degaga. Degaga to sisala. Pakkantoro moto subuh weddingngi lettu kantoro e masu mele. Pappasa makkotoro, paddare makkotoro, paggalung makkotoro. Degaga to sisala itu wettu subuh e. Bettuangenna iyaro Puang Allah Ta'ala, kenapa subuh diletakkan pada jam sekian? Bettuanna nigi-nigi mello beraktivitas, mello sappa dalle, aja ji mujokka bawang ko de jolo mallaporo. Allaporoki jolo, kenroki mallaporo? Okko pabbage dalle e, mabberewe dalle Puang Allah Ta'ala. Makanya to pakanjaki sempajang subuhna, pakanjaki sikirna, pakanjaki doana, insya Allah de nalisu pute itu diga dalle napole, tette engka. Makanya pakanjaki sempajatta. Ini subuh. Iya. Makanya ko engka to mabbage dalle, mabbage dui, aja nalele makkutana, siaga narekko sappo, siaga narekko, ih, cappu di tulung makkutana. Illau toni koro pabbage to ka iya he. Aga bettuanna bacaku iye, degaga cau itu ko langsung okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah barakka subuh. Apalagi meloki tambai barakka'na subutta, loki mabbere jama. Ke masigi e, makkunrai burane, saya selalu dengungkan di mana-mana. Ke masjid ki, apalagi masigitta luar biasa. Loanna masigitta. 50 mo persen lo massempajang subuh, weh, luar biasa. Tapi ya wita sempajang subuh e, ih. Ko tania tau mattekkeng, tau mure. Ko subuh. Padahal itu barakka'na subuh e. Lima sempajang degaga cau ega appalanna barakka'na subuh e. Lima sempajang. Na iya tonaro limae kaminang marejjing adalah subuh. Mega tau cau ko subuh e. Engka tau rajin loro, assara, mangaribi, isya, kala subuh. Engka lalo masigi, tania jamaah e cau, imangnge cau ko subuh e. Engka topa. Onro rajinna tu subuh e. Tapi magi na marejjing? Karena memang pahalanya menjanjikan. Pada mai itu ke Mekah, toh? Di Mekah itu, di Masjidil Haram, satu kali salat di Masjidil Haram, 100.000 okkoi nappa pada-pada. Di Madinah, sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10 pa sebbu okkoi nappa pada-pada. Tapi tantangannya juga luar biasa di Mekah, dan itu tidak akan hilang. Apa itu? Iya ko mapellai, mapella tongeng. De na pada pellana Indonesia tu. Mopi ko pellana Indonesia, insya Allah masih bisa ditahan. Tapi coba ko pole ro pellana Mekah, saya pernah mendapati itu panas 45 derajat Celcius panasnya. Cedde meni tenna sitengnga rede. Tantangan ero, tette ero, iya ko macekke, macekke tongeng, iya ko mapella, mapella tongeng. Itu tantangannya. Kenapa pahalanya menjanjikan? Karena tantangannya berat. Makanya, mega tau lo Mekah tu, Bu, de nulle passukku-sukku bere jama'na. Rajin mollo mabbalanca ko subuh, matekko ko sempajang. Teppe nipi, atau pogi kuttu. Labe, ih. Ya lao. Magi misseng ustaz, jama-jamakku ya ko mendampingka jamaah, ya matteddu. Salah, salah, salah. Tette 3 ko rubu ko Mekah, jam 3 itu sudah membangunkan orang. Apa iya ko bappi tau e nappaki moto mello massempajang ko Masjidil Haram, namopa karanganna digato tonroi. De napalo kamputta, namukkama pi tauwe. Masagena onrongnge. Coba kalau di Mekah, oh, jangan coba-coba. Jadi tette 3 tau moto matteddu, salah, salah, salah. Ketto-ketto dari kamar ke kamar di hotel itu, salah, salah, salah. Ketto makkeda, lo, lo, lo. Biasa toro kapang ke makkeda, engka siro anak matteddu. Itu kerja saya. Mendampingi jamaah umrah, mendampingi jamaah haji, pas sekali matteddu. Oke, mesem-mesemmeng, lapori, japi-japi toni, agani. Ini makor. Iyana sini tau bikin kejadian sempajang subuh. Di Makkah itu memang pahalanya yang menjanjikan, tapi tantangannya juga luar biasa. Ina tu ya opung itu makkeda engka mello Mekah, tacia manrasa-rasa aja mena talao, pola memang. Iya. Ina tu cia manrasa-rasa minne talo, ina tu kong kapang Mekka lisi maccurita, "Weh, kanja paje Mekka, itu ri monro hotel iye." Ena lo massempajang itu. Makarejji, Bu. Apalagi ko reguler ki, tidak ada sejarahnya reguler dekat dengan masjid. Makkedani 2 kilo, 5 kilo, 7 kilo, pakai bus orang. Nih. Makanya ko kami tu malai sara, ina lo massempajang mangaribi, dena nalisu, pura pissa. Karena itu naik bus itu berat, susah. Marejji, Bu, iko tomatoa kasi. Di tu negara rinring dudu-dudu. Makanya biasa ki pada makkeda, iya ko tomatoa kasi na dena nulle tettong riale, makkedde aja natabawai. Iya. Makanya pemerintah Arab Saudi, saya pernah dengar itu bahwa ada himbauan. Makanya pemerintah Arab Saudi, aja na jeng bawang tau mati. Tapahamo? Bettuanna ko tau melo na mate kasi aja na jeng pajokkai. Manyameng tidi makkeda, "Wih, kanja apa ya napinre Mekka mana?" Ndo, tapanrasa-rasa mi mata ko de nulle tettong rialewe, tasuro lao na diga dampingi, tapanrasa-rasa ta tomatoatta. Ko iya makkoro, badal hajikan saja. Ih, panrasa-rasa kasi, diga dampingi. Nappi ki do pesawat, masih ni, minit teme. Tadi apa cucu mau nyepai. Kenapa banyak orang tua stres di Mekah? Karena naharapi makkeda melo idampingi terru, pekko carana nampi matterruki, 40 ki sibawa, dua tellu mi bawa pendamping, lo ko yuri mamana turi sibawa. Apalagi kalau plus, Bu, oh, megangi tomatoa. Iya, iya, Bang, malolo-lolo tero. Jadi kembali kepada persoalan sini, tomatoa bikin kaji. Jadi inilah pentingnya tadi lisu sikina kede warhamni, kamaseka Puang, ikung kamasena Puang Allah Taala, digamarji. Nah, itu. Terus wajaburni, warafa'ni, angkat Puang, warafa'ni, warzuqni, dalleku Puang, insya Allah. Iya, makanya tabe. Ibu-ibu yang berangkat suaminya pergi tugasnya, tapamegini sujud kaidi imunri. Kulabani lakkai tatoloni jokka, panre madeceng-deceng ni jolo, enre nambo nanre no. Pura manre loloni ka jokka, aja na waccue. To, aja na taccue, Pak. Katutu atakku turi maccuiki. Yako patassi naloki maccue. Ah, de naga nonroi gawai. Oh, jokkani, dah ada. Dah ada makkoro lakke tadi. Selamaki Khadijah. Tonna hati-hati di jalan. Labe'ni, biasa tu lakkai tu macca jokka giling-giling mita benena, ko giling ni mita ki cawa-cawa toni. Weh, manyameng tu sedding, Pak. Tacoba-coba mi podangi beneta. Kade cawa-cawa ko je ko tu mi jokka. Atu ri mata mussa. Wih, naceri ni lakkena. Lono aja mecawa-cawa. Naceri mi lakkena, giling kasi lakkena, mecawa-cawa. Atu ri mecawa-cawa, jokka no. Ingerang risangi baja. Wih. Saya pernah dapat gini, istri yang melepaskan suaminya dengan senyuman itu dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Ini seorang pakar psikologis dari Malaysia, namanya Fadilah Hamzah. Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Coba nih, pekko ni ko laba sas, labai matu lakketta, soroni idi mala wejene tu massempajang duha. Taddoanrekanna jolo. Iya matu ko inikmati na doanrekangngi, doanrekangngi tu sekenna matu sulu doanrekang, alhamdulillah, menyameng-nyameng sedih, paggennai eppa. Masawala wattutta paggenna enneng atau arorekanna. Apalagi sekarang bupati kita ini, ya, dia minta itu supaya apa? Usahakan sholat duha sebelum beraktivitas. Mudah-mudahan ada na engka nangero ri kedanna Pak Bupati, Bupati Wajo ni loroti massempajang duha. Alhamdulillah engka na massempajang duha. Sebelumnya tidak sholat duha, tapi ada himbauan dari Bupati massempajang duha ni, alhamdulillah. Cocok ada ye. Ya pokok sempajang lima wettu kan lisa mana moti makkeda, sempajang lima wettu ko, iyaro duha, iya kongka to mulle papole sempajang lima wettunna nasiba madeceng, tau sukkuru itu. Tapi kongka to mulle tambai sempajang-sempajang sunnah, tau liwa sukkuruna itu. Na ditoje na metta, metta mi mappesabu. Tadduang rakanna tala, oh. Pura majjenne, labo inangnge lakkaitta, weh, alhamdulillah. Tu mala we jenne. Nappa tu tettu, usalli sunnata duha rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Bacani Fatihah, ko de'ga tapala, rokokki. Tikanja'na. Ko purai Fatihah, de'ga tapala, rokokki. Pekkoni Ustaz, ko de' wisseng bacana roko e, tettosi ko. Sami Allah. Ko purai ro i'tidal, de' wapala e, sujudki. De' tabaca, tapala bacana sujud, to tudassi. De' mapala Rabbighfirli warhamni wajburni, to sujud si. De' si mapala i, attettosi ko. Baca si Fatihah, pura ero de'ga tapala, pakkoni ra matu terru, lettu tahiyya matu. De' tapala attahiyatu maka lampe, langsung bawani, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ha? De' tu na cocok isellai? Iya, Pak, he. Kede pekkoni Ustaz, de'ga pajjello'ku iya. Contoh, Pak. Mattunjuk salat begini sunat hukumnya. Ko de'ga pajjello'ta, tak boleh diganti. Ko de'ga maki, iya bane, di, Pak, de'ga pajjello'ku. Jadi cocok. Iya topa he. De'na wedding seleki, tidak boleh. Iya topa he na cocok e. Saya pernah tanyakan gurutta, kenapa orang sholat harus ini menunjuk? Sampai kalau tidak ada ini tidak boleh diganti. Makanya hukumnya sunat. Toh? Kenapa harus ini? Ternyata hasil penelitian, iya tomi bawang pajjello'e engka ure'na siddi sibettu atie. Makanya Imam Syafi'i, iya ko mattahayyaki, tabe, iya ko makkedaki, "Asyhadu an la ilaha illallah," nilorengngi itangnga iya pajjello'ewe, nappa ipalisu baka Allah itu satu. Namun pun maneka rupanna tau, engka tau wita salah tudani, "Attahiyatu mubarakat." Majjello tu mabe. Engka toro, "Attahiyatu mubarakat." De'to wakkeda salai. Makkeda penjelasanna Ustaz Adi Hidayat, 11 haddese'na majjello'e. 11 haddese'na majjello'e. 10 haddese'na sahih, tidak menggerakkan tangan. 10 haddese'nya sahih, tak menggerakkan tangan. Siddimi haddese'na sahih, menggerakkan tangan, bukan menggerak-gerakkan. Itu berpotensi keadaan mengganggu toki to, tapi dia wakkeda salai, tabe. Kega pale tapake di sah? Iya, biasa pake begini. Asaleng makkedapi matu, "Asyhadu an la ilaha illallah." Matettu. Nah, jadi ini saya minta maaf dengan sangat, Bapak sekalian. Tania tu cule-cule ye, tania. Ha? Kali meloki sile-sile atau apa sih berapa makanja, alhamdulillah. Tak boleh. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyako barakka'na sempajangnge melo icurita, yillauni nangnge warhamni wajaburni warafa'ni warzuqni, dalleku Puang. Wahdini, petunjukka Puang. He, kasih petunjuk. Petunjuk itu ada tiga. Petunjuk pertama adalah petunjuk Allah, yakin tak pernah salah. Petunjuk kedua, ketika hilang petunjuk Allah, maka masuklah petunjuk syaitan. Petunjuk syaitan tak mungkin benar. Selain dari itu, petunjuk sendiri. Kadang kita bingung. Tapi insya Allah, barakka'na sempajangnge, wahdini. Mo kenroki lao, Puang, petunjukta kasi Puangnge, petunjukta. Insya Allah. Setelah petunjuk wahdini, apa lagi? Wa'afini. Ayat wa'afini. Wa'afini itu afiat. Apa ya? Itu afini, afiat. Apa itu afiat? Kadang kita dengar kata-kata, "Mudah-mudahan kita semua sehat-sehat wal afiat." Berarti kalau begitu, tidak sama maknanya sehat dengan afiat. Tidak sama. Seandainya sama maknanya sehat dengan afiat, tidak mungkin berdampingan dalam satu kalimat. Kan begitu? Ternyata tidak semua yang sehat itu afiat. Tapi afiat itu adalah sehat yang sebenarnya. Engka tau maloppo watakkalena, makanja pakkaleanna, makanja matanna, tapi masalah akkalenna, tidak afiat. Iya, turi narekeng mita. Turi enno mita narekeng. Kero kelesal dan sebagainya. Ini tidak afiat. Mungkin saja ada orang tubuhnya sakit, tapi turi makanja peringeranna, ibadahnya luar biasa. Ini afiat. Empa iyaro ilau, wa'afini. Sesudah wa'afini, wa'fu anni, taddampengika kasi Puang. Itu. Magi nengka iyaro bilang hadir tadi pertama, Rabbighfirli, melo dampessiki. Itu tu situ melo dampessi. Itu. Jangan sampai engka sempajang terus, ini teman-teman lebih kengke hadir, ada kesalahan yang kita lakukan. Pencuri saja, kalau dia mencuri terus ditangkap dan mengaku, itu akan ada kebijaksanaan. Itu? Makkotoro di, kutu massempajang, kan biasa lete paringerang itu. Degaga pura kitu podangku masjid asasul. Makkeda degaga to mulle passukku-sukku paringerang, pammula takabbere lettu selesai degaga. To sukkuru kong ke 50 persebbu. Nang menteri lagi napa kita kabbere, Allahu Akbar, ingerrani manu'e. Lah, de pernah tama manu'e nangero. Iti'e, imega rupanna. Itu. Padahal nang talo masigi de kaya ngerang. Begitu habis takbir, kenapa bisa terjadi seperti ini? Tabe, itu menandakan bahwa setan selalu mengikuti kita sampai masuk masjid sekalipun. Terus mi diga setang ko masigi, Pak. Oh, iya pura waggurui, iya minadde setang itu, iya ko bangi tauwe. Madde mana setang itu ko bangi tauwe? Makanya, tabe, iyanatu yampengi kongka to menre bola baru, di, biasa muki menre bola baru. Nah, iyatu yampengi ko to menre bola baru, bangi bolae, to? Bangi bolae. Tallima tau ci di tengahna, sudu, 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 sudu. Diazani rumah itu. Iya. Aga ro bettuanna bangero, iloi barakkana bange, padduka setang to aga. Makanya yakkongka bola seta-setangeng, suro bangi tauwe, Pak. Ini kejadian di kampung saya, engka tau matei anakna. De nametta ko tengnga benni turing ke makketo-keto. Yuka pintu, ini ka tau. Sampai melapor sama Pak Kiai. Makkeda Pak Kiai, coba kita gini, khatamkan Quran dulu, matemmo Quran koro bolae. Habis itu diazani. Alhamdulillah. Di pesantren, di pesantren. Turing kaling-kaling anak metto-metto yase, na depa gaga tau-tau yase. Jadi runai merasa terganggu, engkani malapor ustaz. Turing kaji makketto-ketto yase, maderi tu naseng kanana yang kalinga terri. Ah, coba azani. Habis diazani, alhamdulillah. Ya, padduka setang tu. Ah, iya mi wita makkukkuewe kalellainnae, apa iyaro pegawai sara'e melo mangaribi nalao bank. Jadi degaga monro masigi'e. Sisoro-soro tauwe. Tabe. Purapi wettu sempajang makanja, atau kapagi, atau fuda isa. Maderi tongeng tu lennye maneng pegawai sara'e, Pak. Iya, ko lennye ni pegawai sara' sisoro-soro te. Iya, ko ji sapu. Engka tu makkeda, "Idi na Puang Haji." Makkeda Puang Haji, "De je tu aga wapu aji bawang, Mak." Iku na. Pura mani lolongeng. Itu masker. Makanya itu ko bangi tu makkeda de ke setangnge. Upana lisu. Asal pura te kamu makkalisuangi pe masetangnge tu. Inaro nengka buku baca percakapan setan itu, aga ji muala lokko. Masigi iye he, kulo ro monro he, onrang makkunri salae he, kero he, make ga kuro he. Makkeda setang, aga wala lokko ro na anggotaku maneng mokko ro. Iya to meloi massempajang, meloi pengaruhi. Makanya aja taherang, iya to tu salah satu usaha kita, usaha kita nomor siji ko to massempajang pakanjaki ro paringerangnge, baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Terus apa lagi usahata? Berapa ijiji e, sawu sufufakum, berapa palempuri. Makanya tabe imam, imam itu jangan hanya dibaca sawu sufufakum, usahakan juga pakai bahasa lokal, palempuri, pajijiri, berapa i, supaya ini seng kasih kan, mega tu bisa bisa. Iyanaro nengka Ogi lo Mekka, lisu maccurita. Napodangngi tauwe kada lahai, lisu mana pole mana nasau Mekka, lawissengngi nya nasempajangnge. Makkeda manengka kene, makkeda mi pole sawu. Weh, tanianya sempajang itu Pung Haji. Kada aga pole kene, isuro palempuri ni. Tapi karena orang Arab pakai bahasa Arab, mereka tidak panas. Wih, nape bisa makkeda sawu. Makanya di imangnge ko to ogiki. Ina taparapei, tapalempuri jijita. To? Supaya napahangi tauwe, mega toje jamaah makeddo. Cai atoro. Awe. Makkedaki palempuri parapa de, nakedo sujada lebba. Cabu le ja sujadanna, sujada soli kare, jadi tuli rangka berarti tadi massempajang. Magani ko rangkaki massempajang, iya kongka pallawangenna ro maloang, nolai setangnge sellu, pada-pada sellu'na ana' bembe'e ri pallawangenna poppanna indo'na untu' susu ri emma'na. Iyanatu namarummuki terpengaruh dengan setan. Nagettani, Pak, pakkite minra, Allahu Akbar. Wih, ini tamana lah, cauni kipassi. Keto-keto bakkoro. To? Oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke hati. Jadi, sempajang itu luar biasa. Saya berharap, terutama selalu saya sampaikan, ko de'to gaga halangang, aja na de'to lo mabbere jama. Pak, loki mabbere jama, apalagi ko engka kendaraatta, engka otota, ko mabela-bela masigi, angotoki. Nalebbireng taro otona ko bolana, nappa mabbosi-bosi lo masigi. Yoloki matu buru no otota. Loki Juppandang, aja lalo na ditaleppang mabbere jama. Otota je, tolai, namaka je, kanja ipe jabar ri nalaleppang. Itu. Oto-oto je, supaya mabbarakka otoe pake makkasiwiyang. Iyami naleppang ko metteme. Yasengngi melo passempajang, leppang bule teme. Apalagi ko otota yola, no, maka je kanja ko otota yola. To? Pak Supir, leppang ko jolo. Saya kalau mau tidur, kasih tahu Pak Supir. Kenro-kenro matu batal leppang ya, kade iya Ustaz. Iya na leppang ni Ustaz, banni tau. Itu leppang si massempajang. Oto-oto je. De' napada ko otona te yola. Maderri mele pau, ipau gi aji, aja ka. Makkeda toni te pacecer sukuri. De' napau kasi turi mamakku. De' naulle perreng kapang, napodangngi. Ajambang. Makkeda sapiri, ka pacecer sapiri. Ai, perasaanmunya tu. De' nakasi namatte. Sikomo jalanna otoe, de' nanulle perreng. Pas sopir motoro mette jola kaseddi mabbau. Makkeda penumpang, "Perasaanmu miatu." Makkeda memang adin di bumi jamba makkeda dede. Melo kapodaki makkeda, usahakan sholat lima waktunya, usahakan dengan berjamaah di masjid. Insya Allah, aga tona tu angke'na masigi ipakanjaki, ipaloangi, itaroi AC. Ko degaga lo mabbere jama. Itu. Apalagi ko loki mabbere jama, idi anggota majelis taklim, tabe minta maaf, Budi. Adakan kegiatan sudah maghrib, apakah satu kali satu minggu atau dua kali satu minggu, mangaji, magguruki mangaji, sappaki guru mangaji, apa engka mupa kapang ko de' nisseng mangaji? Aja moto pende limatta, tapi wisseng tu. Makkeda engka mupa ko de' nisseng mangaji. Ai, Ustaz, masiri na lo magguru, Pak, matoana, daripada de' gaga masiri ko makate matoa bami de' nisseng mangaji. Coba, Pak, saya pernah diminta mengajar anggota majelis taklim, Pak Guru mengaji ko Daro Wette. Make ga makkacamata, pura sini Pak kue. Terus, saya alhamdulillah 12 kali pertemuan, yang penting ada kumattonga-tongaki, setiap pertemuan hanya 1 jam, dua kali, apa, 12 kali 1 jam, insya Allah. Ternyata alhamdulillah. Yang penting melo mukki magguru. Aja tamasiri, Bu. Bahaya tu ko de' tisseng mangaji. Mega tau manenna masessakka nasaba de' nisseng mangaji. Tapi coba ko maciki mangaji, mega wedding ipagau. Ko tame ramalangi to mangaji-ngaji, wenni Juma to mangaji-ngaji. Maderring ka to napassakang anana. Loko magguru mangaji, beramaci ko mangaji. Makkeda apuna, kita ambil dulu mangaji. Olehnya itu saya minta maaf dengan sangat, sebagai kesimpulan bahwa Inti daripada Isra Mi'raj ini, insya Allah, kita berharap keberkahan dunia akhirat. As-salatu miftahul khair, itu sempajangnge paggoncinna sininna decengnge, tapakanjaki bateta jamai. Aja sekedar dikerja, sekedar apa namanya, menggugurkan kewajiban. De tulle lolong barakka, ko makkedaki, yang penting purai, sekedar menggugurkan kewajiban. Ai, degaga lolongeng. Leppa tongeng bangeng retta, tapi coba gere, tattongeng-tongengi massempajangnge. Iya ko meki mita to mattongeng-tongengi massempajang, termasuk yang rajin bertahajud. Magi to mattahajud e? Nakkattai tengnga benni, jangankan bali bolana, mosi deppena de to nissengi. Magai, tania metto bali bolaku pamelo pitang, tania to beneku, tania anakku, idi metto mi wakkattai Puang. Keikhlasan orang yang sholat tahajud itu luar biasa. Mudah-mudahan menjadi hikmah Isra Mi'raj ini, engkani matu pada lo masigi, Bu, di. Insyaallah. Nah, bapak-bapak juga loni masigi, Pak. Mabbere jama, itu gitu namitta. Pura Isya de ni, aja mu tabbenni. Lesuni. Pura mangaribi, makanya to mangaji-ngaji. Wenni Jumat Yasin. Kalau di Sidrap, ramai itu masjid malam Jumat. Ya? Kenapa? Perintah bupati. Setiap malam Jumat semua masjid harus yasinan bersama. Bahkan guru itu diminta. Guru harus datang ke masjid mendampingi anak-anak. Nappa lele jokka-jokka, mita. Nika digaga. Alhamdulillah, maruwa masigi. Jadi mudah-mudahan mabbarakka tekkoe, sikoni rukapa taddampengika ko engka tassala, dena sicocok menurut pemahamatta, assempajakki, assempajakki, ini tu boko kaminang madeceng bawa sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah.